Чӑваш Ен тӗп хули 552 ҫул тултарать. Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче ирттерме йышӑннӑ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе халӑх йышлӑ пухӑнакан ӗҫ-пуҫ пулмӗ. Анчах та уява никам та пӑрахӑҫа кӑларман. Ҫуралнӑ куна хатӗрленнӗ май кашни ҫын хӑйӗн кил-ҫуртне тирпей-илем кӗртет. Ҫын кӑна мар, ял-хула та уяв умӗн пушшех хитререх, капӑртарах пулма тӑрӑшать. Уяв умӗн Шупашкар урамӗсемпе картишӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Питӗ килӗшет, килӗшет, килӗшет. Коля кам шутланӑ ҫапла тӑваҫ тесе. Эпир ун пек тупаҫ пуль терӗмӗр малтан. Хальхи килчӗҫ те унта-кунта тукалаҫ пӑхаҫҫӗ. Аха, пӑх та, кунта уже площадка. Аяла сарчӗҫ материал. Унтан татах, охо, куда все, куда хӑйсемах каларӗҫ. Это будет спортивная площадка. Гузовски урамӗнчи 20-мӗш, 22-мӗш, 24-мӗш, 28-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем илемлӗ те хӑтлӑ картиш пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Анчах ҫакнашкал хитре те хӑтлӑ пуласса шанман. Вот малтан япӑхрах пулнӑ, кунта ним те пулман. Ачасем те ҫук, ачисем те пулман, йӑпӑр-япӑр килмен. Бордюрсем малтан питӗ япӑх пулнӑ, вӗсем парковкӑсем пулман, машина лартма вӑхӑт вырӑнсем пулман. Спортпа ача-пӑча лапамӗсем картишрех вырнаҫнӑ. Аякка ҫӳресе чӑрманмалла мар. Кунта кашни ӳсӗмри ҫын валли тӗрлӗрен спорт хатӗрӗ пур. Аслисем ирхине е каҫ кӳлӗм ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, ачасем катаччи ярӑнаҫҫӗ. Ир тӑрсан яланах эпир ҫемьепе тупапӑр, чупапӑр ҫак площадкӑра. Халь савӑнапӑр, вӗсем ман спорт юратаҫҫӗ. Ман ачасем те хампа пӗрле яланах тухаҫҫӗ. Килӗшет пире ҫакӑнта вара малтанхипе танлаштарсан питӗ хитре, чаплӑ вырӑн пулса тӑрчӗ. Гагарин урамӗнчи 27-мӗш тата Ярмарка урамӗнчи 3-мӗш ҫуртсен картишӗ те чаплисен шутне кӗчӗ. Кунта пурӑнакансем ҫурт таврашне еплерех тӑвассине хӑйсемех татса панӑ. Картише вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе ҫӗнетнӗ. Вара сиртен ыйтри ҫын мӗнле тумаллине? Ҫитнӗ кашни ҫын патне те курса ҫӳренӗ. Кашни ҫын патне курса ҫӳренӗ, да? Да. Кама мӗнле килӗшет ҫавӑн пек. Вара активно мӗнле хутшӑнтӑр-и? Лайӑх хутшӑнтӑмӑр. Пӗтӗм двор. Пӗтӗм двор, да. Питӗ дружный халӑх пирӗн. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем валли кунта ятарлӑ лапам йӗркеленӗ. Ӑсталӑха уҫӑ сывлӑшра туптама майсем ҫителӗклӗ. Япӑх пулнӑ нимӗн те пулман. Халех те ача-пӑча лапамӗ пулнӑ. Эпир кунта час-часах пулатпӑр та. Эпир кунта шырамалла выляпӑр, кӗтелепе яранапӑр, футбол выляпӑр, баскетбола выляпӑр. Картишсене икӗ программӑпа усӑ курса илем кӗртнӗ. Пӗрремӗшӗ – хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, иккӗмӗшӗ – картишсене тата халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртесси. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарта тата 19 вырӑна хӑтлӑх кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп хула администрацине ҫул тытрӗ. Курни-илтнине пӗтӗмлетме те, Шупашкара ҫуралнӑ кунпа саламлама та. Уяв умӗн йӑлана кӗнӗ пекех хуламӑрӑн хисеплӗ ҫыннисене чысларӗҫ. Ҫак ята кӑҫал икӗ ҫын тивӗҫрӗ. Чылай ҫул 3-мӗш лицей ертӳҫинче ӗҫленӗ Ираида Полбенникова тата федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров. Иккӗшӗ те Шупашкар хулин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне тата общество ӗҫ-хӗлне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.